Los niños perdidos. Todos deben actuar con una gran precaución. Atención todos, escuchen. Cuando nos acerquemos a la cima de la montaña, es casi seguro que tendremos que enfrentarnos a la furiosa lava. Por eso, he ordenado esta película de entrenamiento para que nos ayude a protegernos del volcán. Señor Garrison, si me hace el favor. La lava y tú. Para comenzar, los desastres de la naturaleza pueden causar un terrible e insufrible estrés. Y el volcán no es la excepción. Pero ¿qué hacer si un volcán erupta cerca de usted o de su familia? Aquí vemos a la familia Esteves en una merienda campestre. De repente, la hija escucha un ruido. Es un volcán. Junior se ve preocupado. Pero no temas, Junior, que Juana aprendió en la escuela qué hacer cuando erupte un volcán. Eso mismo, Juana. Agáchate y cúbrete. ¿Qué hará usted cuando escuche un volcán eruptar? Eso es. Agáchese y cúbrase. Por lo visto ya lo aprendieron. Agáchense y cúbranse. Gracias y adiós. Muy bien, ¿alguna pregunta? Brady, en toda mi vida no había visto ni había escuchado tanta abundancia de mierda. Nadie pidió su opinión. Ya verá, culo sucio, quién tiene las bolas más grandes. Oigan, les hablo en serio. Mata, mata. Vamos, Sam, mátalo. ¡Mierda! ¡No puedo hacerlo! ¡Eres un marica! ¡Dame ese rifle! ¡Chicos! ¡Carmen! ¡Carajo, no disparen! ¿Pero qué demonios? Solo estaba tratando de asustarlos. Ya pueden bajar ese rifle. Se jodió la portada de armas. Así es. Pero creo que hemos aprendido una lección importante, Ned. Creo que... ¡Wow! Coño. ¡La montaña! ¡Se la jaló! ¡Dios mío! ¡Mató a Kenny! ¡Miren, el volcán! Agáchense y cúbranse. Oh, no. Miren. ¿Qué carajo hace esa trinchera aquí ahora? ¿No podemos cruzar? Parece que los niños perdidos